Lamsugo jotono taisa ani video ko talo tai ani video nai tongnai rongno taisa paipraya hambai maruo ani video nai tongmani bagui tabuke ang iko Thaichuk Mikhumu khornani naijak nahindi Thaichuk Mikhumu bangmani naidi kwbangma keperi tongkha chini Thaichuk buphang iko aski kwbangma kheperkha aboni sikang bo kwbangma perkha hingke aboni sikang hingke ang video khaijakliya hingke obo khe teibo kwbang khe perkha hingke ba hingke sob Thaichuk Mikhumu chana musung naidi ko जोंखे 2-3 बार नसाखा हंके ओ मिखुमु हंके थाइचुक मिखुमु जेफ्रु एकादशी रोगंगो आफ्रु के गोबांमा के पेरो हंके जेफ्रु एकादशी रोंगया हंके आफ्रुगो हंके किसा के पेरो हंके बांगया हंके ताबो के इको एकादशी नि फुंगायै आं ताबो इको खरि दंगो मिखुमु गोबांमा के पेर सुखा एकादशी नि बागैनो पेरखना तामनेंगे आमासं सामा खनावो जेफ्रु एकादशी रोगो थाइचुक बुफांग लावो आफ्रु मिखुमु पेरो थाइचुक बुफांगो निसावो hingke ani ayang parani nogo bo Thaichuk lama swnamna hinui Thaichuk buphang lamani ah jaga bo kwbangma khe pero ekadashi rok wngkha hingke naidi ko ang abo khori paikha o jaga ni hingke ta kaisa jaga o bo ang khornani aro hingke ekadashi wngya sikang permani aro kisa hingke ba iko naidi kisa hingke ba khorjakya ang hingke abo khe nosto ongna nai tongkha kisa ni bagui naidi ko haipano ang abono magana khaya chakri rok phan songui chawano hinui ang tabo khori tongo hingke ang tabo khori paikha iko naidi sakao hingke uskang rogo permani khorjakya ragui thangbaikha haifano ang abono tabo sai tonnai je nosto ongna nainai rokno hingke ang abo chakri janani hingke je kwtar rokno hingke abo to andro rok jai mano asuk obo ragui thangya hingke ba obro hingke kisa kwrak wngkha chakri rok no chajak wngkha abo ke hingke naidi iko hingke o kwrak rok no hingke ang muya rok bai chakri jasinai hingke o norok no hingke andro jasinai hingke tini bagi video sungmang sinai.